nyob zoo dua na. Hnub no yog lub 1 hlis ntuj vas thib 2 xyoo 2022 yog kuv rov los tham txog Atomy lub tshuaj txhuam hniav ntawm no. Lub tshuaj txhuam hniav ntawm no nws siv mus pab yus lub qhov ncauj kom yus lub qhov ncauj txhob tsw phem, tsw ntxhiab, thiab yus lub qhov ncauj muaj kab noj tej ntawd los txhuam ces mus pab na, thiab yus lub qhov ncauj tawm tej ntawd los txhuam kuj pab thiab. Tsis tas ntawd kuj ho txhuam mus pab yus lub qhov ncauj kom yus cov kaus hniav nws dawb thiab yom. Tsis hais leej twg yeej siv tau tag, poj niam txiv neej yeej siv tau tag nrho na. Nws yog ib lub tshuaj txhuam hniav xwb, tab sis cov me nyuam txij li 18 xyoo thiaj siv tau na lub ntawm no na. Ces yog tias nej leej twg nyiam siv no los mus yuav los siv. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua txhua tus nej los saib kuv qhov video thiab kuv cov video thiab yom. Es ua tsaug ntau ntau kawg nkaus li na. Es no lwm zaus kuv mam li rov los qhia hais tias kuv siv dab tsi ntxiv thiab kuv muaj dab tsi nyob rau hauv Atomy cov khoom es kuv siv dab tsi dab tsi no na. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws na. Peb mam sib ntsib dua.